Ustaz Usman. Makkeda pangulutta Usman, "Innal qabra awwal manazil al-akhirah." Iyaro naseng kuburue awal kehidupan manusia untuk menuju akhirat. Fa in naja minhu, ketika manusia selamat dari kuburan, fama ba'dahu aisar minhu. Narekko itu naseng rupa tau salama ni pole ri lalenna kuburue, insya Allah selamat toni tu matu esso. Wa in lam yanju minhu, ketika manusia tidak selamat dari kuburan, fama ba'dahu asyadda minhu. Narekko itu naseng rupa tau de na salama pole ri lalenna kuburue, maressa-ressa i naseng mille salama. Ya. Makkedai si naseng malaikat Israfil, "Ya Rasulullah, nigi-nigi ummamu tuli massalawa ri iko, wekka 10 ri lalenna tassessoe siwenni dengan ketentuan istiqamah, mannennungeng tuli massalawa ri iko, esso-esso tuli massalawa." Makkedai naseng malaikat Israfil, "Narekko engkani matu di yaumil hisab, hari perhitungan, saya akan sujud di hadapan Allah, sujud ka naseng ri olona Allah Ta'ala. Iyatu makkayulukku, narekko naddampengengngi sininna dosa-dosana ummamu, iyatu tuli massalawa ri iko." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada doa sedih. Ibu, oh, Ibu. Menurut sedih. Mama kecil. Iya. Ufattulingi hebang. Nasaba iya gare sellengngewe wajib dijawab. Ala masea-seawi engka ta runtu appalang. Na iya to nassabari runtu di dosa. Jadi ufattulingi hebang, nigi-nigi bali gare sellekku. Wello doangengngi juareng asehateng ri Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin. Nigi-nigi bali gare sellekku, wello doangengngi narekko engka inrenna, leppe maneng inrenna. Amin. Amin. Nigi-nigi bali gare sellekku, wello doangengngi runtu manettu ustaz. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ritanrengngi alebbirenna na onro pawaro farilla adang pesokku. Alena sahibul bait punna bola. Ritanrengngi alebbirenna na onro pawaro farilla adang pesokku. Alena Bapak yang selaku MC, Bapak Anas. Makkutoparo ritanrengngi alebbirenna na onro pawaro farilla adang pesokku. Sahabat saya Al-Mukarram Al-Ustadz Akmal. Beliau adalah salah satu channel Bone yang mempunyai channel. Jadi narekko meloki mita ceramah-ceramah Islam, kata maribani channel Akmal Bugis. Ya. Kemarin terus asik. Makkutoparo ritanrengngi alebbirenna na onro pawaro farilla adang pesokku, sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engka rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala dhulumati wan nur. Tsumma alladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد. Tasukkuru mappoji lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana, sehingga napapadangka maneng seddi hadir di onrong mabbarakka iyewe. Mudah-mudahan ahadireketta iyewe napabbarakkaki Puang Allah Ta'ala. Naddampengeng manengngi sininna dosa-dosata. Kutoparo terkhusus sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Andi Fatimah, naritarima lempui sininna amala madecenna. Amin ya rabbal alamin. Ibu, oh Ibu, Ibu, Bapak, dan itu Bapak, Bapak cemburu amat gitu. Iyatu Puang Allah Ta'ala nawarekki dalle, de itu nanre bilang. Iya. Saking egana pappedalle'na tu Puang Allah Ta'ala, de nulle bilang. Salah satu bukti pappedalle'na, salah satu contoh iyanaritu nawarekki riasengnge isi sibawa kanuku. Iyatu isie sibawa kanuku engka tu napacokko tu Puang Allah Ta'ala, engka tu nabatasi cokko. Isie nabatasi cokkona Puang Allah Ta'ala nasaba magi, maressai riteppe. Nappa seandaina kira-kira narekko Puang Allah Ta'ala de nabatasi cokkona isitta, napappada-pada cokkona gemme'ta na cokko isitta lettu ko di uttuta, kira-kira bagaimana bentuk manusia? Lengi itu macam ini, lari nasaba magi mitoki itu tampata. Tapi de nabatasi si cokkona Puang Allah Ta'ala, cik. Diro pappedalle. Kanukue de nabatasi si cokkona Puang Allah Ta'ala nasaba magi malemma murite. Ko degaga patteppo kanuku namo isitta wedding to teppoi. Nappani ko lomoki mattajeng-tajeng, iyapa tu datteppo kanuku ko esso Juma ele mancaji sunnah. Ripetui sunnana Nabitta. Na makkeda apa Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Nigi-nigi naseng petui sunnaku, nafoji ka naseng Nabitta. "Wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Na nigi-nigi puji ka, sibawa ka matu ri lalenna suruga. Situda-tudangekka ri lalenna suruga. Kanuku nawarekki Puang Allah Ta'ala, narekko sekilas melo ritanga makkeda, aga iya bettuanna iya kanuku. Loki balu degaga lo melli. Loki mappakkatenniangngi di bangnge degaga BPKB-na. Ceddi tommi bawang makkeda mabiasa mi ripake makkakkang. Mabiasa toni lo kapang ripake maccakkara lakke buni. Tapi kanuku nawarekki Puang Allah Ta'ala sekilas melo ritanga makkeda aga bettuanna iye kanukuewe, narekko ripake gunamo ri anu madecengnge, aga fawale'na, suruga fawale'na, siaga angkana suruga, de nulle bilangi, degaga mulle bilangi, degaga mulle melliwi suruga. Itu baru persoalan kuku. Bagaimana dengan mulut kita? Bagaimana dengan mata kita? Lebih-lebih pasti ingat. Coba saya, Bu, terbayangkan nih, narekko napalecce biasa inge'ta Puang Allah Ta'ala. Nabosi kira-kira. Ya. Jadi itu pappedallena Puang Allah Ta'ala luar biasa. Nappani makkeda metto tu Puang Allah Ta'ala, de metto tu nasuroki Puang Allah Ta'ala bilang-bilangi pappedallena. Nasuroki sukkurukiwi. "La in syakartum la azidannakum." Narekko musukkuruki naseng sininna pappedallekku, utambangekko naseng Puang Allah Ta'ala. De apa? Mega tu selletta dari pappedalle, de si nasukkuruki. Saba mega tu ibu-ibu contohna, tania toppo. Umi di kampong. Diwereng pappedalle ri Puang Allah Ta'ala, dawarenni riasengnge enni. Iyaro enningnge makessing jiji-jijina, nasaba magi supaya ko tetti puseta de naterutama di matatta. Tapi de si nasukkuruki pappedallena Puang Allah Ta'ala, nagondolo si enninna. Iya, tappa nasulle spidol. Sekalinna tetti pusana, wah, cappuan ini. Jadi itu Puang Allah Ta'ala, dalle'na luar biasa kan. Narekko melo bilang-bilang, dulle bilang. Sidang jemaah takziah yang dirahmati oleh Allah. Maka itu para salawat dan pappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Satu-satunya Nabi yang sangat cinta kepada umatnya, iyanaritu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu bukti makkeda nafujiki itu Nabitta. Ri wettunna melo ripassarang nyawana sibawa takkalena, aga tuli nengngerang Nabitta? Apakah harta yang dia ingat? Apakah jabatan yang dia ingat? Apakah keluarga yang dia ingat? Tania. Tapi aga tuli nengngerang Nabitta? Ummati, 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 ummaku naseng Puang. Satu-satunya Nabi yang akan memberikan syafaat kepada umatnya, iyanaritu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba sitongenna aga, tadampengka maraja Puang. Engkaki tuwo ri lebo'na tana. Namangolaki matu esso ri munri ri yolona Puang Allah Ta'ala. Dua mi tu dappete. Yang pertama, fammasena Puang Allah Ta'ala. Namuni maga sumpajatta, namuni maga sedekkata, puasata, hajjitta, narekko de namaseki Puang Allah Ta'ala, de tu najaji. Yang kedua, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagaimana caranya untuk mendapatkan syafaat Rasulullah? Dua tuli bawang. Yang pertama, rijamawi sunnah-sunnah. Mammega motu sunnah-sunnahna, Puang, mega. Iya. Pada-pada narekko melo ittama ri masigi ewe, aje kanatta dolo yakka tama, messuki pole masigi e aje kiritta yakka. Tamaki ko di WC, aje kiritta dolo dipattama. Messuki pole di WC we, aje kanatta. Siruntuki mabbali bola, macawa-cawa. Iya. Nomor mappabiati ki mita tapi acawa. Sunnah. Yang kedua, tuli ri massalawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuli massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi tu Puang Allah Ta'ala tuli nasuroki massalawa ri Nabitta? Nasaba jangankan manusia, jangankan malaikat, Allah pun bersalawat kepada Rasulullah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, ibu. Ibu. Pilih massalawa muki. Alhamdulillah. Iya. De itu nawedding baca-baca ya sing salawat. Iya. De nawedding baca-baca. Nasaba engka ceddi kitta, iyaro kitta e riasengnge Kifayatul Atqiya. Ri lalenna ro kitta ewe menjelaskan keistimewaan umat Islam yang selalu bersalawat kepada Rasulullah. Makkeda naseng kitta e, ri lalenna kitta e makkeda malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, nigi-nigi ummaku tuli massalawa riko, wekka 10 ri lalenna tassessoe siwenni dengan ketentuan istiqamah, mannennungeng tuli massalawa riko, esso-esso tuli massalawa." Makkeda naseng malaikat Jibril, "Narekko melo'ni matu naseberangi jembatan Siratal Mustaqim, iya pa naseng tinro ya Rasulullah, iya pa tiwi, de namitta naola iyaro jembatan Siratal Mustaqim, pada-padami billa kakkajue." 10 ni, Pak. Makkeda si naseng malaikat Israfil, "Ya Rasulullah, nigi-nigi ummamu tuli massalawa riko, wekka 10 ri lalenna tassessoe siwenni dengan ketentuan istiqamah, mannennungeng tuli massalawa riko, esso-esso tuli massalawa." Makkeda naseng malaikat Israfil, "Narekko engkani matu di yaumil hisab, hari perhitungan, saya akan sujud di hadapan Allah, sujud ka naseng ri yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu akkayulukku, narekko naddampengenni sininna dosa-dosana ummamu iya tuli massalawa ri iko." Ibu, wekka sagani, Ibu? Wekka 20 ni. Makkeda si naseng malaikat Israil, malaikat pencabut nyawa. Makkeda, "Ya Rasulullah, nigi-nigi ummamu tuli massalawa riko, wekka 10 ri lalenna tassessoe siwenni dengan ketentuan istiqamah, mannennungeng tuli massalawa riko, esso-esso tuli massalawa." Makkeda naseng malaikat Israil, "Narekko ucabu'i matu nyawana, saya akan mencabut nyawanya dengan cara Setelah mungkin walitutui naseng, degaga peddi narasa. Pada-pada narekko ucabu i gemme'na pole ko di ulunna. Iya, Bapak? Oh, Bapak, Bapak. Maderi, pura dicabu gemme'na. Iya, magi dirasa semua. Iya, masa sau. Maderi itu ko disuruh ijatta, ko nacabu ceddi maderi makkedaki cabu pina. Saking nyamanna dirasa. Begitulah gambarannya ketika orang yang selalu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi de tu nawedding ciapa-ciapa riasengnge salawat. Nasaba itu salawat luar biasa manfaatnya. Ibu, ayo, Bu. Lokasi makkelingiki massalawat. Mamuare salawat iyewe napabbarakkakengngi Puang Allah Ta'ala. Napasiruntuki matu Nabitta, situda-tudangekki Nabitta ri lalenna suruga matu, insya Allah. Ibu-ibu nana dolo, cinabbi bapak-bapakna. Iya. Sallallahu ala Muhammad. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, bapak-bapak ini sih. Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah, luar biasa bapak-bapak. Apa nasa dikala ibu-ibu. Ya. Sidang Jumat takziah yang dirahmati oleh Allah. Itu Puang Allah Ta'ala pura napancaji iyewe linoe lollong lise engka maneng tu pasanganna. Pura de napancaji riasengnge pettang narekko degaga kerang. Allah menciptakan laki-laki berpasangan dengan wanita, dan Allah menciptakan kehidupan berpasangan dengan kematian. Nah, makanya firman Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Setiap yang bernyawa akan merasakan yang namanya kematian. Tungke-tungke sininna makkenyawae, mate maneng tu mate. De nakkeda malolo, de nakkeda macoa. To sogi, to kasi-asi, engka pangka'na, de gaga pangka'na, mate maneng matu. Nasaba bennengngi syarana asogireng de namate tauwe, na de namate pangulutta Nabiullah Sulaiman. Nasaba pangulutta Nabiullah Sulaiman to sogi matanre pangka'na, mega waramparanna, tapi aga mate matu. Bennengngi syara'na alessingeng de namate tauwe, na de namate pangulutta Nabiullah Musa. Nasaba pangulutta Nabiullah Musa to malessi, tapi aga mate meto. Bennengngi syara'na agarettakeng de namate tauwe, na de namate pangulutta Nabiullah Yusuf. Nasaba pangulutta Nabiullah Yusuf to magaretta. Ibu, pura kita pangulutta Nabi Yusuf? Pura. De, Yusuf mi. Narekko meloki mita garetta'na pangulutta Nabiullah Yusuf, kita sebelah kanan. Engka ero-ero garetta'na nala pole di pangulutta Nabiullah Yusuf. Bennengngi syara'na agarettakeng de namate tauwe, na de namate pangulutta Nabiullah Yusuf. Nasaba pangulutta Nabiullah Yusuf to magaretta. Tapi aga mate mato. Nasaba ceddi metto tu masyarakat mate kami, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ketika kita diberikan kesempatan untuk hidup di muka bumi ini, maka kita harus bersiap-siap merasakan yang namanya kematian. Sidang jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah. Engka sahabatna Nabitta. Yang sahabatna Nabitta ritellai Utsman bin Affan. Jadi pangulutta Utsman, ketika diceritakan tentang surga, de nengka namarennu, de nengka namacawa. Diceritakan tentang neraka, de nengka namitau, de itu nengka namassi bebbu. Tapi ketika diceritakan tentang kuburan, ketika melihat kuburan, seketika itu pangulutta Utsman menangis, tattir-tir pangulutta Utsman. Sehingga persoalannya makkutanani sahabatna, makkedai, "Utsman, magi naseng narekko diceritangekko tentang surga kamu biasa-biasa saja. Ketika kamu diceritakan tentang neraka, kamu pun biasa-biasa saja. Tapi kenapa ketika kamu diceritakan tentang kuburan, ketika kamu melihat kuburan, seketika itu kamu menangis?" Magi naseng mutatteri-teri pangulutta Utsman? Aga naseng pangulutta Utsman? Makkeda Pangulutta Utsman, "Innal qabra awwal manazil al-akhirah." Iyaro naseng kuburue awal kehidupan manusia untuk menuju akhirat. Fa in naja minhu, ketika manusia selamat dari kuburan, fama ba'dahu aisar minhu. Narekko itu naseng rupa tau salama ni pole ri lalenna kuburue, insya Allah selamat toni tu matu essummu. Wa in lam yanju minhu, ketika manusia tidak selamat dari kuburan, fama ba'dahu asyadda minhu. Narekko itu naseng rupa tau de na salama pole ri lalenna kuburue, maressa-ressa i naseng nulle salama. Ya. Tentu tu makkutana ki makkeda, aga wedding dijama-jama, Ustaz? Sarekkuammengngi weddingki salama pole ri lalenna kuburue. Iya. Ya. Nafagguruki ulamata. Makkeda naseng Nabitta, benneng itu dangkalingawi kuburu'e, na esso-esso tuli gorei itu kuburu'e. Tuli nagoraiki tu kuburu'e. Setiap hari selalu memperingatkan kita. Tuli nagoraiki mabbatangngi. Makkeda naseng tu kuburu'e, "Ya ibnu Adam, i'lamu." Wahai naseng ana' eppona Adam, issengi naseng, pahangi naseng. Narekko tama tu ri lalenna kuburu'e, ale-ale ku tu celelewi tu naseng. Maka daripada itu bawalah teman, tiwi ko naseng anggota, tiwi ko sahabat. Apa yang akan menemani kita ketika kita berada di alam kubur nantinya? Apakah harta yang kita miliki? Apakah jabatan? Kan tidak. Tapi aga tu, apa yang akan menemani kita ketika kita berada di alam kubur nantinya? Iyanaritu qiraatil Quran, baca Quran. Bukan boleh carana Pak Ustaz, de' kasi wisseng mengaji. Taddampengekka maraja, Puang, taddampengekka maraja. Agguruki, de' naweddikki masiri. Narekko anu deceng de' wedding difusiri, dosa mi wedding difusiri. Bukan carana Pak Ustaz, de' kasi lancar ngajikku, de' namoi gaga. Nasaba itu kan Allah Ta'ala cinnya itu lancarna melo mita. Aganna pale lo mita, ikhtiar kita, usaha kita. Yang kedua, makkeda naseng kuburu, "Ya ibnu Adam, i'lamu." Wahai naseng ana' eppona Adam, isseng naseng, pahangi naseng. Iyatu kuburu onrong kaminang malino liwa pettanna. Maka daripada itu, bawalah penerang, tiwi ko naseng lampu, tiwi ko sulo. Apa yang akan menerangi kita ketika kita berada di alam kubur nantinya? Apakah lampu yang seperti kita pakai sekarang? Tentu. Tapi yang akan menerangi kita ketika kita berada di alam kubur nanti, iyanaritu as-shalah, sumpajatta. Ibu? Oh, Ibu? As-shalah. Iya. Itu namanya dicepat-cepat biasanya sumpajang. Nasaba itu sumpajangnge makkeda Nabitta, "Miftahu kullu khair." Faggoncinna sininna amala decengngewe. Fa in fasadat, fasadat kullu. Narekko masolangngi amala sumpajatta, weddingngi masolang maneng sininna amala decetta. Wa in saluhat, saluhat kullu. Narekko makessingngi amala sumpajatta, insya Allah makessing manengngi sininna amala decetta. Iyatu sumpajangnge ri agamata, ibaratna tu agamata segelas kopi. Balik ke kopi. Segelas kopi. Agama sellengnge tu segelas kopi. Gelas adalah sholatnya, puasa adalah kopinya, zakat adalah airnya, haji adalah gulanya. Namuni engka uwaina, engka kopinna, engka gollana, narekko de' gaga cana, de' tu nulle nikmati iyatu kopi. Begitu juga ibaratnya agama kita. Namuni engka puasata, engka seppeta, engka hajita, narekko de' gaga iye sumpajangnge, de' to nulle nikmati amala-amala decetta. Taggattungngi naseng Puang Allah Ta'ala. Cuma, iyatu sumpajangnge, de' tu dijama bawangngi. Ye, pamega tu seddi selletta najama bawangngi, diasengngi sumpajang. Na makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa aqimus shalah." Patettongngi riasengnge sumpajang. Iya. Patettongngi naseng riasengnge sumpajang. Magi tu Nabitta, ri wettunna melo naterima riasengnge sumpajang, de' na langsung dipammeraje'i di Puang Allah Ta'ala di Sidratil Muntaha. Rifallaleng sibawa minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ternyata engka tujuanna Puang Allah Ta'ala. Dina fallala bawang Nabitta, engka tujuanna Puang Allah Ta'ala. Melo metto tu nafagguru Nabitta tatanan-tatanan sosial. Iya. Nasaba nafani Puang Allah Ta'ala makkedanna, "Eh Muhammad, iyana temmenremu tarima sumpajangnge ri langie, fahami naseng Muhammad. Isseng naseng Muhammad. Mega tu matu umma'mu matinulu, matinuluna massumpajang, tapi matinulu tu maggosip." Iya. Ayo. Itu nama las maggosip tu, kue. Itu, gaga. Tidak mengaku. Iya. Iya. Nafani Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh Muhammad, iyana temmenremu tarima sumpajangnge ri langie, fahami naseng Muhammad. Isseng naseng Muhammad. Mega tu matu umma'mu matinulu, matinuluna massumpajang. Tapi sibombe-bombe mabbali bola." Iya. Itu kakue. Bah. Iya. Makkedana Puang Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, iyana temmenremu tarima sumpajangnge ri langie, fahami naseng Muhammad. Isseng naseng Muhammad. Mega tu matu umma'mu matinulu, matinuluna massumpajang. Tapi matinulu tonna kono ko ilakkinna." Ibu? Jangan boleh ibu-ibu tanya. Bapak-bapakna, Pak, ibu-ibu, pas makan dia, Ustaz. Bapak-bapakna sih, Bapak. Di tahun mulai semano ko ibu, boleh? Bapak. Allahu Akbar. Ya. Sudah dua takziah yang dirahmati oleh Allah. Ya. Apa gua bikin Nabitta? Makanya itu Nabitta, makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Narekko meloko naseng salama, acueri Nabitta. Ya. Magi tu Nabitta rijajiangi ri essona Aseneng, ternyata de najello bawang tu Puang Allah Ta'ala rijajiangi Nabitta essona Aseneng. Ternyata engka tujuanna Puang Allah Ta'ala. Iyaro Asenengnge apolengenna pole ri bahasa Arab e, itsnaini. Aga itsnaini dua. Magi na dua, makanya Puang Allah Ta'ala nigi-nigi melo salama ri dua wanua, wanua lino ko to ahera. Acueri Nabitta. Nah, kira-kira aga melo naccoeri Nabitta? Nah, dia kena contoh itu. Ya. Loki mabbicara persoalan kepemimpinan, Rasulullah pernah menjadi seorang pemimpin adil, jujur. Loki mabbicara sabbaraka, itu Nabitta tu masabbara. Nappi ritampu mateni ambo'na, rijajassi matesi indo'na. Dala kuni natona mate natona dala amurena matesi amurena. Aga pi kira-kira melo dicontoh ri Nabitta na de nengka dicontoh. Loki mabbicara romantis. Pura mito dicontohki Nabitta. Iya. Makanya naseng Nabitta narekko meloki romantis, ai kunci. Makanya naseng Nabitta, "Idza nazarta sarratta." Narekko nitako naseng lakkemmu, acawa-cawa mako. Ibu? Mucawa maki narekko nitaki lakketta. Dia tergantung. Tergantung dia cella, Ustaz. Ya. Magi tu makkukku mega tu massasa, mega tu massarang. Nasaba de metto tu gaga saling sihargai. Suami tidak cinta kepada istri, istri tidak menghargai suami. Nasaba magi bali bolana matu nera siruntu macawa. Bosna matu iya, Puang. Sakalinna lakkena pada-pada sangka pura mau tampana. Ya. Nah, penting bagi kita, ini selalu saya sampaikan ketika saya ceramah, ternyata di Sulawesi Selatan adalah merupakan salah satu provinsi yang kasus perceraian terbanyak. Bayangkan saya di Sulawesi Selatan, kurang lebih ta 10 tahun di lalenna ta sesuai kemasyarakat. Usut punya usut bukan persoalan materi. Ternyata persoalan mertua. Tapi aku paling ki, HP. Penyebab utama. Nasaba magi mega tu makkokkoe ibu-ibu, tenna tokkoe. Iya. Mega tu makkokkoe ibu-ibu malessingengngi napassakan HP-na dibandingkan napassakan lakkainna. Betul nggak, Pak? Tuh. Iya. Loi manre HP-na napassa, napanre anakna HP-na napassa, mabbicara Pak Ustaz HP-na napassa. Loi manre HP-na napassa, sekalinna moto, HP-na nasappa. Kebakaran di Maros sisa, sila ketawa di cabang di seto. Tapi joli-joli ya, kena disseng. Saba magi HP itu di. Nah, gampang. Ya, ya. Sudah jemaah takziah yang dirahmati oleh Allah. Dari makkuannanaro. Yang terakhir. Dari makkuannanaro. Orang munafik ya di sini Allah Ta'ala. Orang munafik ya Allah Ta'ala. Marilah kita mempergunakan sisa-sisa waktu kita. Marilah kita mengkalkulasi diri kita, diri kita metoni aleta makkeda. Engka moga bokong wedding utiwi mangolo ri olona Puang Allah. Nasaba tegaki kira-kira lo lokka na de' to mate. Tegaki kira-kira lo masuk na de' to siruntu malaikat Israil. Namanya itu makkokkoe segi seletta. Tuli napikkiriki pikko carana tuo manyameng-nyameng, tapi de' na napikkiriki pikko carana mate manyameng-nyameng. Tuli napikkiriki pikko carana tuo massenna-senna, tapi de' na napikkiriki pikko carana mate massenna-senna. Maka daripada itu, marilah kita mengisi kehidupan ini untuk mencari bekal kita di akhirat nantinya dan senantiasa memperbaiki akhirat kita untuk menuntut kehidupan kita di dunia. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Itu memang sini pasal Allah Ta'ala, mari mengiri sini apa disangka. Sebelum saya tutup, saya meminta kepada seluruh jemaah untuk mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Ibu Andi Fatimah binti Andi Basri. Mudah-mudahan suratul Fatihah ta fabarakkati Puang Allah Ta'ala. Riaddampengeng maneng sininna dosa-dosana almarhumah, kutofaro ritarima lempui sininna amala madecenna, narolongengngi rio pammasena Puang Allah Ta'ala. إلى حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. خصوصا إلى أرواح أبي فاطمة، لها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cukup sekian dari kami. Wabillahi taufiq wassaada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.